nii alguses, et ühte faili allkirjastada, siis vajutad seda teist hiire parempoolset. Parempoolset hiire. Jah, klahvi. Nii, ja siis tuleb selline nimekiri siit ette. Nii, siis siin on selline nagu nupp siis nagu Sigin Digitali. Lähed siia peale. Kui siit Sigin Digitali tuli ära, siis vajutad niimoodi, et läks kõik õige ja siis vajutad nüüd save. Nii, nüüd sul tuli selline uus aken ette. Kuhu sa vajutasid? Sa valisid, sa tegid selle kasti lahti lihtsalt. Ja siis ma panin save. See ongi nüüd see konteiner või? Ja nüüd see on siis, konteiner on see praktiliselt siis, kui sa siia rohkem lisad, et siis on nagu digikonteiner. Panen nüüd siis siia oma ID-kaart sisse. See käib siia. Ja, see käib siia. Esimene see ülesanne oligi, et näita ette, kuidas käib. Ja seda sa tegid. Võtsid hiire, näitasid, kuidas käib. See ongi väga hea. Teine ei pea midagi tegema, vaid jälgima, mida sa teed ja mitte sellepärast, et ta peaks selle kohe kõik meelde jätma, mida sina tegid, vaid sellepärast, et aru saama, mida kõike ta oskab pärast seda, kui see õpetus on nüüd läbi. Et nagu tunned, et vau, ma hakkan seda kõike oskama, mida sina siin praegu näitasid. Aga sa ei pea ütlema, et jäta nüüd meelde. Sest nii palju korraga ei ole nii võimalik meelde jätta. Hästi, aga nüüd ma küsin sellist asja. Kui mulle tuleb postkasti kiri, seal kirjas on öeldud, et ma pean selle allkirjastama digitaalselt. Siis näiteks lähme siis korra internetti. Võta näiteks Eesti Energia, mis iganes asi see on, võta see energia. Kuidas mängime, et sellele tuleb nüüd panna digiallkiri? Nii, näed, siin on sul see... No see on see arve, eks ole, näiteks, millele ma peaksin siis ütlema allkiri panema. Ja näed, siin all on, siia on, näed, kui kerid kõik alla siit, näed, siin on siis selline kastike. Nii. Ja näed siin, kui sa siia peale lähed hiirega, näed, siin on siis selline allapoole nool ehk alla laadimine. Siis alati laad selle alla. Nii. Ja nüüd ongi nagu ikka... Nüüd ma saan teha täpselt nii. Täpselt sama ma proovin korraks. Niimoodi, nüüd ma võtan selle lahti. Ma ei teinud, tegin valesti. Vabandust, see läheb kinni ja siit kinni. Kadus kõik ära. Näed, siin on. On ikka siin. Nüüd ma pean parempoolse tegema. Nii. Ongi siin. Sigin Digitali. Ja container files, see on päevakava, täpselt see, mis vaja ja siis edasi on juba see paroolid ja asjad. See, kui õppijal tekib küsimus, on parim, mis üldse juhtuda võib. Siis sa vastad. Aga kui tema ei küsi ja nagu ei tee ka midagi, siis ära hakka kohe ette näitama, mida teha. Ehk hoidu õpetamisest. Parim õpetamine on siis, kui sa ei õpeta. Tõesti, sellepärast, et see peab ju olema intuitiivselt arusaadav. Sind ei ole ju ka keegi niimoodi käe kõrval siin vedanud, sa oled sellest ise aru saanud. Ja sa pead seda ise arusaamist, intuitiivset arusaamist teisele ka õpetama. Nüüd väärtise. Kõigepealt see, siia. Nüüd võtan selle ja selle. Ja nüüd väitud lähed selle peale hiirega. Jälle. Oota, üks ma teen nii. Ja nüüd vaata, et sa vajutaksid seda teist nüüd hiireklahvi. Parempoolset, eks ole. Parempoolset. Ja nüüd ma pean siin peal olema ja varatama parempoolset. Vaata parempoolset. Nüüd sul tuli ja näed, siin ongi kohe üleval. Sigin Digitali. Ja näed, kõik on olemas. Selge. Timo, näeme need asjad ära. Selle asjaga ma sain siis asjad ühele poole nüüd. Seda ma saan siis nüüd niimoodi. Seda ma nüüd oskan.